Kalaallit Nunaata Radiua KNR ukiunik 60-inngortorsiorluni nalliussiinakasileqaaq. Tassa maani Katuaq inoqalereerpoq. Maani qaaqqusat isiginnaariallu peqatigissavagut, minnerunngitsumik ilissi sineriammiit Nuummiillu isiginnaartusi peqatiginissarsi qilanaavarput. Unnuk imatut ingerlatissavarput, tassa uani nunaaquttap akunnerata affaani qaaqqusat isaasut Paarlersuarmi oqaloqatigillattaartussaavagut, aammalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunngoriarpat tassa qamani inersuarmi KNR-ip 60-inngortorsiorluni nalliuttorsiornera, tassa nipilersornertalimmik oqalugiarnertalimmillu akunnernik marlunnik siusussuseqartussaq aamma aallakaatikkumaarparput. TV-kkut isiginnaartusi isiginnaarluarisi. Raatiukkullu tusarnaartut tamassi tusarnaarluarisi. Unnuk manna inuit 500 tikillugit tassa maani isaasussaapput, qaaqqusaat ilaatigullu tusarnaariat. Qaaqqusaappullu maani KNR-imi suleqatigut, aamma KNR-imi sulisuusimasut, raatiukkut TV-kkullu aamma oqaloqatigisartakkagut soorlu kulturilerisut aamma politikerit maani oqaloqatigillattaarumaarpagut. Maluginiarsimanngitsoornavianngilarsi kusanalaarpugut, immaqa kusanartorujussuuvugut, nalinginnarminngaanniit kusanarneruvugut. Tassa unnuk manna atserneqarnikuuvoq Galafest, tassa kalaallisuunngortissinnaavarput persuarsiornartumik kusanartumik tassa unnussiuaaqatigiinnissaq. Immaqa sungiusimakujuttaraluarparput Hollywoodikkinni tassa kusanarujorujussuarlutik pisartut. Kisianni Galafest sunaana, illit taanna paasiniarnikuuat? Ila, paasiniarnikuuara. Tassaavoq kunngikkormiut taavalu aamma sakkutuutut uniformitut atorneqarluni suliarineqartartoq, atorneqartartut tassaallutik persuarsiornermi atorneqartut. Soorunami aamma taakku kunngikkormiuinnaagit soorlu eqqaareerigut ila. Aamma soorlu massakkut inuit maani takusinnaanngulissavasi atisalersorsimassapput aamma kusanarluinnartumik, tassa Galap isumarivaa kjolerissaarluni angutitai qaqortumik Pingvin. Qanoq taanna pingvinsat? Isarukitsutut isikkulinnik hapitseqarlutik tassagooq papikkaanik. Papikkaanik tassa tegnefilmini takusarparput immaqa pingvinik taakku imaatilaartut. Ja. Yes. Kunngikkormiuunanngikkaluarpugut. Sakkutoortaqarpugut, nalunngilara unnuk manna sakkutoortaqartussaavugut, immaqa sakkutuujunikunik suleqatertaa Uja aamma sakkutuuvoq. Kisianni tassa kallarpalaartunik uagut atisaqarpugut. Ja. KNR-ip aana nalinginnaasumik tungujortoq qalipaatigisarpaa, taamaammat uagut Ittunatsiminngaanniit atisaqarpugut tungujortunik. Taava Kaapa aana suleqatitta ilaat apersortissaavat? Aap, tassa Lis Linden, Hans Jokumsen illit aamma raatiumi aamma immaqa ilisarineqarluartarpoq. Ullumikkut atisalersoриaratsit, ukua atisatit qanoq isumaqartippigit? Immaqa una, qanoruna, qiteqqutiga. Tassa atinikuuara una pinerullugu ukiut 18-inik matummaat siorna tusagassiortutut naammassigama taanna suleqatinninngaanniit tunissutisiarinikuusara. Tassa taanna oqaluttuassartaqarluarpoq massakkut KNR 60-iliinerani taanna atorlugu tassa tusagassiortunngorninni imaattorlutik. Illit ukua atisalersoриaratsit eqqarsaatigisimaviuk qanoq atisalersorsinerlutit unnummut uunga? Tassa assersuutigiinnarlugu una aamma atinikuuara imatut oqaluttuassartaqarmat uigalu ukioq aappaagu ukiut qulinngussapput katikkatta. Taanna kavaajaasarannguaq mersortinnikuusara isumaliorlugu ullormut uunga tulluartillugu atorusullugu. Tassa assigiinngitsorpassuarnik aamma atisalersorsimasut alutornarluinnartumik. Tassa persuarsiortorujussuuvutit. Ilaana aamma eqqaamasaqarnaqaaq, suleqaterpassuit aamma apersunikuusarpassuit tamakku eqqarsaatigalugit persuarsiorpunga soorunami. Illit unnuk qanoq atussuiuk? Tassa isiginnaarumaarpugut taqqamani inersuarmi. Taamatut eqqarsarpunga. Tassa aallartingajalivippugut, nuannisarluakutsoorisi unnussiorluarinalu. Qujanaq ilissilu. Aamma suleqatiga Nuunu, aap, tassa misissuilaarnikuuvoq, aamma uanga Kala pillugu kisima misissuissannginnama. Nuunu, illit suna misissulaarnikuugit? Aap, tassa aana takusinnaavarput rødløberimik taaneqartartoq kalaallisut natersuaq aappaluttoq. Tassa nassuiaatissartaqarporngooq imak rødløber, tassa natersuaq aappaluttoq, kunngikkormiunngooq taavalu tusaamasarsuit tikilluni uaqquniarlugit taamaattunik peqartarput. Aamma hotelinigooq isileraangatta natersuit aappaluttuukajuttarput, tassa tikilluaqqusiniarlutik allakkajaalaamik. Nalunngilluinnarpara uku aappariit immaqaluunniit Aqqaluk Lynge. Tassa nassuiaqqammivara rødløber. Naatsorsuutigilluinnarpara illit arlaleriarlutit natersuaq aappaluttoornikuusimassasutit. Immaqammita qasseriaruk? Naluara. Immaqa aatsaat siullerpaaq. Nå. Kisianni Kalaallit Nunaata Radiua soorunalimi ima taamatut nalliuttorsiutiginissaa uanga pingaartorujussuartut isigaara. Sualummik ukiut 60 aamma imaannaanngeqimmata ila. Aqqaluk Lynge, tassa KNR nalliussuarput ukiunik 60-inik. Illit KNR qanoq pingaartutut isigivigit? Tassa meeraallungalu tusarnaarsimagakku ila aammalu eqqarsaatigigaanni inuiannguit taama avissaaqatigisugut, nunaqarfigut, illoqarfigut taama ungasitsigalutik nunarujussuarmi ila. Ataatsimoorfeqarsimavugut Kalaallit Nunaata Radiuata pilersitaani. 1958-imiinnaanngitsoq, kisianni taassuma aamma kingorna annertoorujussuarmik inuiaat pissarsisimapput, inuiattut ataatsimoorfeqarpugut, aammalu innuttaasutut aamma ulloq naallugu nalunaaqutariingatsigu Kalaallit Nunaata Radiua, radiuinnaagallarmat aamma nalunngilarput qanoq uatsinnut pingaaruteqartigisoq. Aqqaluk Lynge, illit 60-it sinnerlugit ukioqarputit. Qanoq eqqaamasaqarfigeqqaarpigit Kalaallit Nunaata Radiua? Meeqqat aallakaatitassiat eqqaamaqqaarpakka imaat, Peeriara. Peeri taamani tamakku aallarteruttortut ila, nutaat, saqqummersut. Taamaattumik oqartungaani ila kinaassutsitsinnik aamma ima pissarsiffigaarput, kalaallit inuiattut kulturikkut nukittussuseq, kulturikkullu suliaqartut saqqummertarnerat maani manna aqqutigalugu pissanganartorujussuarmik kinguneqarsimavoq. Ullumikkut soorlu aallakaateqqitat takugaangatsigit ila oqartarpugut, nå, aasiit takoqqippugut. Kisianni taava ullumikkumut aallakaatitassianik naleqqiukkaanni qanga aallarterlaat aamma makkua soorlu suliarisimasaat qanoq piumassuseqartigalutik isumassarsiullaqqitsigalutillu suliarineqarsimaneri kiisalu uannut aamma pingaaruteqarpoq. Aliikkutaajutigalutik aamma qaammarsaaniutinik ilaqarmata. Taanna nukittoorujussuusimavoq KNR TV-p ukiuni kingullerni pilersissimasaa. Aqqaluk Lynge, nuliarivat Erna Lynge. Erna Lynge, ukiorparujussuarnut aamma illit suleqatiginikuugakkit. Illit Kalaallit Nunaata Radiua qanoq eqqaamaqqaarpiuk? Uanga tassa qanittukkununnga uiga oqaluttuullugu. Klassisk musik meeraallutalu tusarnaartaratsigu assut nuanneramik KNR ila. Oqaluttuullugu una uiga, taamaallunga ataasiarlunga Peter Ulven russip meeqqanut naleqqussarlugu imaat erinniarsua oqaluttulerlugu tunuani nipilersortulerlugu pikkunarsigaangat sakkortusisarlugu taanna tusaqqaarakku assorsuaq. Immaqa tassa tamakkuninnga aamma aallaavigalugit erinniarsuarnik ullumikkut nuannarisaqartorujorujussuuvunga. Qatsussinnaanngilakka. Tassa KNR-ip oqaatigisinnaavara illit nipit tusaagaangatsigit KNR eqqarsaatigisarparput. Tamanna aamma immaqa inuit takigaangamik imaattarput. Erna. Immaqami. Tassa assigiinngitsorpassuartigut attavigineqartarpugut. Ilai nuannersorujussuarnik saaffiginnittut tuppallernartaqaaq aamma. Soorunami aamma massakkut suliunnaarama ila eqqaamasarpakka angalanerni, angalanerpassuarni tikittakkagut, apersortakkagut, qujamasuffiginartorujussuupput, tassami kulturimik immersueqataagamik ilaa. TV aallarteqqaammat inuit piuminaannikooqaat. Massakkut sungiunnikoorujussuugaat, pilluaritsi. Qujanaq illillu. Aqqaluk Lynge, KNR siunissamut qanoq pingaaruteqartigissasorivit? Pingaartorujussuuvoq imaanngitsoq ataannarnissaa, kisianni aamma pitsanngoriartornissaa, aamma siammarnissaa eqqaamassavarput, kalaallisut oqaatsigut, inuit oqaasii ilaa. Amerikamut aamma siammarsimammata, taannalu ilaa periarfissat aamma ilagilluinnarpaat. Aamma takusarpara massakkut ilaa nalliuttorsiorpugut ukiut 60 aamma KNR-p illorsua, illorsuatoqarsua aamma taanna eqqaanngitsoorsinnaanngilarput pissutigalugu ullumikkut imaat pisataarniarfiup qulaatungaani KNR illoqarmat. Taanna nammineq peqarnissaq kusanartumik aamma Kalaallit Nunaata tulluusimaarutissaanik amigaateqarpugut, tassalu taanna uanga immaqa illutaatigut neriuutima ilaginerpaavaa kisianni sorsuttussaavoq siunissami kulturikkut oqaatsittalu attatiinnarnissaanut nukittorsarnissaanullu ingerlaniarnitsinni KNR tassaniippoq pingaarnerpaaq. Unnummut nuannisarluarnissassinnik kissaaparsi Erna Lynge Aqqaluk Lyngelu. Qujanarujussuaq. Kaapa, sila eqqartulaariaratsigit. Sila ullumikkut atoruminarpallaanngilaq. Tassa ippassarli aamma silarlukuullunilu pigami assut pissangangilaarakku uanga soorlu makku isaasussat arlaannik anorisiorsimarpasillutilluunniit imaluunniit sialussiorsimarpasinnissaat imaat pissangangilaaraluarakku taannartaa. Kisianni aamma ajorpasinngillat ilaa. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuummi sila anorersuarujussuarnikuummat aqquserngit quasattorujussuullutik, taava eqqarsaatigisimavara tassa unnugumi Katuamukalerima støvleqassuunga, sussuunga, qanoq iliussuunga, nujakkamik iluarsissanerput anigimik immaqa taamaalissapput. Kisianni silaammi eqqartornerani atisat. Massakkumut isaasut. Maluginiarpiuk arlaatigut atisai? Tassa malugisinnaavakka aamma soorunalimi sila nillertukasiummat aamma oqorsaqqalaarlutik. Kisianni aamma pikisimaarneri kusanartorujussuupput aamma kjuleqarlutillu, tuxedo, habitsit, jakkesætsit. Ima taamatut taaginnarani. Kaapa, uanga oqaatigisinnaavara nammineerlunga 60 ukioqanngilanga, 35 ukioqarpunga, kisianni eqqaamaffaffaarippara Kalaallit Nunaat Radioani meeqqanut tusarnaartarnikooqaara. Arfininngornermi tusarnaaginnaavittarnikuuara aamma allakkanik, qanormaanna allakkanik atuasartut. Asartoq. Allakkanik atuasartut. Hallo, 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 hallo. Uanga hallo, hallo, taanna iluamik. Allakkanik atuasartut meeqqanut taakku malinnaaffigerussuartarnikuuakka. Taamaakkamik aamma meeqqanoortitsisartoq aana nikerfaqatigivarput. Katrine, tassa illit meeqqanooq aallakaatitsivimmi aaqqissuisuuvutit. Meeraanerni radio meeqqanoortut imaluunniit TV meeqqanoortut tusarnaartarnikuuiuk? Ja, meerartatsinnut soorunami. Immaqa eqqaamanerpaavara Aage Olsen. Taamani nuannaarsuartarneq. Atsa Rosa. Ja, Atsa Rosa. Ka. Pam, badam, pa, badam, pa. Katrine, tassa uani meeqqanut immaqa taamanili meeraaninninngaanniit soqutigisulugit ukua meeqqat aallakaatitassiat eqqarsaatigissagaanni. Tassani tusagassiortunngoravit eqqarsaatigisimaviuk meeqqanoortitsisassallutit? Naamerluinnaq. Tusagassiortutut naammassigamik isumaqarnikuuvunga soorlu nutaarsiassaleriissallunga. Meerartatsinnut takorloornikuuvunga saannaraluarpara. Kisianni massakkut uummateqarfigisorujussuuara. Tassa unnummut maluginiarpara imaluunniit sapaatip akunnera tassa siunialili assut ullumikkumut pikissamaarlutit assut imaattorlutit kjolissarsiorujoortutit. Iluatsitsivit? Anaana sanapalluppa una kjole aatsaannguaq. Tassa una nammineq sanaffaffarissi? Anaanama. Immaqa en time sinilaarlugu sanavaa. Ullaaq illoqarfisseersuaraluaratta maani Nuummi. Røde Korsimut, illoqarfimmut, kjolissanut ujaasillugit nassaannginnatta. Taava anaana oqariaasarama: Sanaasinnaavakkit. Tassa minutsialunnguit atorlugu sanapiloorpisi? En time sinilaarlugu immaqa sanavaa. Taava ukua atisatit takulaariarutsigit tassa persuarsiortorujussuuvutit, illit unnuk qanoq atussamaarpiuk? Immaqa ilumoortumik oqassamma immaqa erniinnarpara angerlassuugut nuunuaraateqaratta. Aap, ila assigiinngitsorpassuarnimmi aamma peqquteqartaratta. Kisiannimi unnuk nuannisarlutit atukuttoorniariuk, qujanarlu aamma maani oqaloqatigisinnaagatsigu. Qujan ilissilu. Aap, Kaapa, tassa meeqqanoortitsisartoq oqaluutareerpat. Atisat immikkut taavai, qanorooq? Tassa nammineq una atisaliorsimagami anaananilu en time sanapallassimapput tassa. Atisartaarsuuvoq kisianni uagut atisagut suminngaanneerpamma. Tassa Ituumanniminngaanniit uagut pissarsiavarput tungujualaartugut. Aallartikkatta aamma taanna oqaatigivarput tassa atisat ila gallafest aataaginnaq aamma nassuiarpat atisat qanoq pingaaruteqartiginerit. Tassa tungujualaarnerput taanna oqaatigereerparput kisianni aamma nalunngilluinnarpara tullissaa apersuligara aana Aana Else Løvstrøm, aajuna. Maannaalaariaruk. Aana Else Løvstrøm, tassa nalunngilluarpakkit ukiorpassuarni KNR-imi sulinikuuvutit. Ilinniartuutiginikuuarma aamma. KNR-imi eqqaamasanni suut unammillernarnerpaanikuupput? Tassa immaqa nuannernikuupput amerlasoorujussuit. Taama kisianni aamma nuannernerpaat immaqa ilagivaat assigiinngiiaarnermi KNR avannaaniikkama. Tassani raatiuliorlungalu KNR avannaaliorlunga taavalu aamma Qanoruliorlungalu taavalu aamma nittartakkamut allattarlunga. Taavalu aamma arfininngornikkut halv timemut aamma aallakaatitassiortarlunga. Taavalu aamma nuimasunik allanilluunniit pingaarutilinnik aamma tikittoqaraangat taava Radioavisimullu Qanoruumullu nittartakkamullu ataatsikkut tamaasa suliarisarlugit. Taakku nuannersorujussuunikuuvoq. Else Løvstrøm, tassa uanga meeraanerni eqqaamavakkit. Meeraallunga isiginnaartarnikuuakka. Uku aamma assit nueqattaartuni ilaavutit. Qanga KNR-imiilerpit? 90-imi KNR-imiilerpunga Qanoruup aallartittoq. Suu. Piffissap nikikkiartornera qanoq innikuua? Tassa illit KNR ilisimalluarpat? Tassa allaanerusorujussuuvoq soorlu uagut immaqa aamma paasiniaanerit imaluunniit sukumiisumik misissuerusussuseqarnerit taakkua aamma immaqa uummateqarfigisorujussuusaratsigit. Taamaammat taanna maqaasisarpara piffissaq ukiuni kingullerni immaqa piffissami atuerfigineqannginnerunerua massakkut. Kisianni sukumiisumik suliat nikisitsilaartut imaluunniit kivitsitsilaartut inunnik imaluunniit atugarisanik allanngortitsilaartut taakkua suliaralugit nuannertarnermik tamakkua maqaasinartarput. Tassa nalliuttorsiortoq una 60-iliisoq. Meeraaninni illit nammineq qanoq eqqaamasaqarfigivit? Nuannersorujussuunikuuvoq soorlu Qooqakkut aamma makkua soorlu ila atuarneqaraangat nangeqattaarneqartut. Tamavitta ilaqutariit tassa tusarnaartarpagut issialluta, katersuulluta, malinnaaqqeqqissaarluta. Taamaammat pingaaruteqartorujussuunikuuvoq KNR aamma pikkorissorparparparpassuit sulisuunikuugamik ingasammik raatiumi aamma soorlu nipit pinnguaralugit, aallakaatitassiap iluamik sukumiisumik suliat ila immaqa qanoq sulitiginerlutit immaqa taamanikkut tiimilersorpallaarnagit suliap pitsaasuunissaa immaqa aallunnerullugu taavalu aamma piginnaaneqarfigerujussuarlugit assigiinngitsut suliarisarneqarnikuugamikkit nammineq erinarsortarlutik nipilersortarlutik sorpassuarnik piginnaaneqarlutik. Else, nalunngilara pikinikuuvutit, oqaatigineqartarpoq aamma gaalami tassa kusanartartut. Illit unnunnissaanut qanoq pikinikuuit? Tassa una nassaarinikuugakku inuinni Friends Connectionni taanna aalajangernikuuara atussallugu. Else Løvstrøm, qujanaq apersorsinnaasut, qamanilu nuannisarluarina. Qujanaq, pilluakutsorissilu. KNR-ip ukiuni 60-inngortorsiorluni nalliuttorsiorneranut atatillugu suleqaterput Andreas Poulsenip apersuilluni ima oqaluussaqarnikuuvoq, taanna ilanngutassiaraannguaq takoqqaalaariartigu. Tassa maanna nikorfaqatigivara immaqa kalaallit tamangajaavitta nalunngilarput kinaaseq tassalu Juaaka Lyberth. Juaaka Lyberth KNR-imi aaqqissuissuunnikuuvoq taamatullu bestyrelsimiinnikuullutit. Juaaka, silatserpunga nipit tusaallugu. Qanga KNR-imiilerpit? KNR-imi ilinniartunngorpunga studieteknikeritut 1972-imi. Taamanikkut silassaarlutalu atuartartuuvugut nalunaarutigisarlugu suunukua tullinnguuttut. Kisianni taanna sioqqullugu 69-imi ukiup naangajummik peqataavunga Ole Brandtiungaluup qinnuigimmanga, arnaasaaqqullugu ukiup naangajummi. Nuannersorujussuuvoq taava kisianni tassa 74-imi ilinniartuunera unitsillugu HF-ilerama kisianni aasat tamangajaasa raatiumi sulisarpunga aasaanerani. Taava 1985-imi Radioavisimi qaammatit pingasut sulisinnarlunga 85 ingerlanerani raatiumi KU-mik taaneqartarpoq taamanikkut, kulturunderholdning, -mi sulilerama taamani immikkoortoqarfiit radio, Avannaata Radio, Kujataata Radio ingerlalereersimasut, taava qinnuigineqarpunga Qeqqata Radioa aallartitseqataaffigeqqullugu. Taava taamanikkut taakkua immikkoortortut pingasut Avannaata, Qeqqata taavalu Kujataa aallakaatitseqataaffigisarpagut nuannersorujussuarmik. Taava kingornatigut aaqqissuisunngorama aliikkutassaqartitsivimmi kultureqarnermi immikkoortortami 85-iminngaanniit 95 tungaanut maani Katuami sulilernissami tungaanut raatiumi sulivunga. Tassa aqqusaarsimavatit tamangajaavimmi immikkoortortaqarfiit. Eqqaamasanni nuannernerpaat suuppat? Tassami tamatta eqqaamasaqartarpugut tissinalaartinnut nuannersunut. Tassami nuannersorujussuarnik eqqaamasaqarpunga, kisianni aamma ilaatigut nuanninngitsut imaattoq qanoq oqaatigissanerpugut kisianni suleqatigilluartorujussuusaratta taamanikkut soorunami assigiinngitsorpassuartigut, naluara suna eqqaassanerlugu. Eqqaasinnaagaluarpara kisianni imaattoq alianartoq, quianartunngortitaq, tassa tallimani, nalunaaqutaq tallimanut toqqaannartumik aallakaatitsisaratta, taava radioavisertarami minutsit tallimat. Taava radioaviserusoq anigamik. Anillutillu nalunaarutit ullorsiortullu naammassisimannginnamik tunniukkamikku uagut taamani Pauline Møllerilu suleqatigiilluta. Oqarpoq ukua ullorsiortut naammassinngitsoorpugut oqaatigipallalaassavasi. Taava uagut qulequttagut taagorlutigit. Oqarpoq massakkullu ullorsiortut. Sunaaffa toqusimasumik nalunaarut. Tassalu illartorujussuanngorluta toqqaannartumillu aallakaatitsilluta teqeqqumik pilluta pulluta. Illarniut naammassiniarsaragut soorunami utoqqatserpugut aamma taamatut pisussaanngikkaluarluta. Kisianni soorlu illarsaarisartorujussuupput taamani. Ilaanni silassartulluunniit kivilerfigisaqattaarlugit silataaninngaanniit illarsaartarpaat quinassaarlugit suni tamani arlaannik oqartinniartarlugit. Tamakkorpassuaqarpoq. Juaaka, naliivinnga oqaluttuassarpassuaqartut kisianni aallartingajaliivikkatta qujanaq apersorsinnaagit illillu aamma pilluarit. Ja, qujanaq ilissilu pilluarit tamassi. Ja. Naalaartartullu. Ja. Kaapa. Tassa, Nuunu, illit KNR qanoq attuumassuteqarpa inuuninni imaluunniit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk meeraaninninngaanniit? Tassa KNR uanga imatut eqqaamasaqarfigivara Qaqortormiigama. Taava, taamani radio TV-qarpallaarnani imannak. Ersinartilersaatit tusarnaaleraangatsigit. Tassa ataatsimoorluta tusarnaartarnikuuvugut. Taava nipi ilisarnarluinnartoq aamma aana illit massakkut nammineq Tassa. Suleqatigisat. Meeraallutalu immaqa nipi una tusartuartarparput aammalu immaqa pilluaqqussutinik aamma tusarneqakulasorujussuussassooq. Erik, tassa illit taanna aamma immaqa nalliuttorsiortunut ilisarnaatitut ilagivat. Illit KNR qanoq pilluaqqussagaluarpiuk? Tassa KNR pilluaqqurusuppara unnuk manna peqataaffigisinnaagakku. Taava pilluaqqussutinik atuaasarama una atualaarusuppara. Asasarput KNR, 60-inik ukioqalerninni uummammit pisumik pilluangaarit. Tamanullu qujanaq, neriuppugut unnuk nuannersumik atorumaaripput. Siunissamilu ajunngitsunik tamanik kissaappatsigit, asavatsigit, pilluaqqussisut KNR-imi sulisut. Aap, Erik torraqaaq. Erik, illit tassa ukiorpaalussuarni immaqa ukiuni siuliani KNR-imiinnikuuvutit, suna puigunaannerpaaq naatsumik eqqaasinnaaviuk? Puigunaatsorpassuupput, una massakkut killiffiga eqqarsaatigissagukku, atortut massakkut piunngikkallarmata piusut, Taakkua massakkut eqqaamaneruakka ullumikkut. Erik Olsen, qujanarujussuaq upersorsinnaagatsigit, qamanilu nuannisaarluakuttoorniarna. Qujanaq ilissilu. Aamma aana tassa tusagassiortutoqaq nikorfaqatigivara Maria Simonsen. Maria Simonsen, illit aamma nipit ilisarnarluinnarpoq. KNR-imi eqqaamassatit siulliit suuppat? Tassa 1974-imi tassami meeraallutalu soorunami radio tusarnaartaqaarput. Immaqa ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngoraangat nalunaaqutaq 8.00, 8.50-imi tassa radio aallartinnerani tamakku eqqaamavagut mikisuaraalluta. Kisianni uanga nammineq radiumi attuumassuteqalerpunga 74-imi Finn Lynge radiofonichefiulluni speakereqartitsineq eqqummagu. Ilinniarfissuarmi ilinniarluta Else Kleistilu kingornalu Elna Egede speakeritut sulilerpugut immaqa. Atuarnitta saniatigut aallakaatitassanik taaguisarluta silassamillu. Silassarluni nalunaqisoq aallaqqaammut. Ilumoorputit. Sikunillu nalunaarutipalaarsuit. Maria, tassa ukiorpassuit tusagassiuutiliornermut malinnaavutit, massakkullu tusagassiornermut Ilinniarfimmi sulillutit. Tusagassiorneq ukiut kingullerni KNR iluani qanoq allanngoriartorneq malugivigit? Tassami soorunami siuariartortoqaqaaq, uanga 76-imi tusagassiortutut ilinniartunngorama. Taamani nutserinerujussuaq nunanillu allanit nutaarsiassanik immaqa pilersuinerujussuaq pivoq. Nunatsinninngaanniit nutaarsiassat amerlanngillat, taamanikkut aamma oqartussat naalagaasorujussuugamik. Tusagassiortut tusagassiornissaminnik killilersorneqangaatsiarput, imaanngitsoq pinngitsaalisaallutik kisianni oqaaseqarumasut imaattoq oqaaseqarsinnaasullu ikikkamik. Ullumikkut kiffaanngissuserujussuaq atorparput. Aamma qujanaqaaq taama siuarsimatigigatta nammineq paasiniakkatsinnik tusagassiorsinnaalluta naqisimaneqarnata inatsisit ataanni. Maria, apeqqutigerusuppara una. KNR ullumikkut 60-ilerinera nalliupparput. Illit eqqaamasannut suna nuannernerpaava? Nuannersoqaqaaq uanga eqqaamangaarpakka ilinniarfivut. Ulloriannguaq Peter Frederikkut, Atsiinakkut, tusagassiortut ilinniarfivut kiisa killitsippunga imaattoq. Assut ilinniarfigigatsigit, ilinniartitsilluaramik. Assut ilagerusunnaraluarput. Maria Simonsen, qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit, qamanilu tusarnaarluarina. Tassa oqaatigereernikuuarput maanngaanniit qamani inersuarmut nuutussaavugut, taqqamanilu aqutsisuusooq Andreas Poulsen, maanngaanniit Kaapalu qujavugut. Isiginnaarluarisi. ilissuup. Isummit ilinnut isuup. Qularnerpisoq inerittussarpat ilorleq isummat pivoq. Inuuneq pisarput una. Nalaatsornerinnanngilaq. Atukkat sunaasut tamavimmi peqqusaa pivagut kissatit pilikkat pisuut. Isummit ilinnut pisuut. Qularnerpisoq inerittussarpat ilorleq isummat pivoq. Ilorleq isummat pivoq. Tikilluaritsi Katuami Hans Lyngep inersuanut, maani inersuarmi isersimaqatigut immikkullu qaaqqusat. Minnerunngitsumillu raatiukkut tusarnaartut, TV-kkullu isiginnaartut, unnuk manna Kalaallit Nunaata Raatiuata ukiuni 60-inngortorsiornera malunnartinniarlugu nalliuttorsiutiginissaanut. Nunarujussuup sineriaani inuiaat 56.025-ulluta inuuvugut. Attaveqaatilli soorlu Kalaallit Nunaata Raatiuatut ittut ataatsimoorfigalugit. 1958-imi juulip 21-ani Kalaallit Nunaata Raatiua atoqqaarfissiortinneqarmat taamanilu sulisut 20-t 25-t missaanniipput. Maannalu ukiut 60-it ingerlareernerani sulisut maannakkorpiaq 89-iupput. Kalaallit Nunaata Raatiuani sulisut tassaaginnanngillat tusagassiortut, aallakaatassiortut, teknikerillu. Ulluinnatsinni pinngitsoorsinnaanngisatsinnik suleqateqarpugut nuimanngikkaluarlutik assakaasup ingerlanissaanut pingaaruteqarluartut, soorlu Evert Tobiassen. Lise Lyberth. Tue Jensen kiisalu John Mørch. Unnuk manna nalliuttorsiornerput erinarsortunik, nipilersortunik oqalugiartunillu malunnartissavarput ilanngutassiaqarlutalu. Unnumi pisut nangillugit Kalaallit Nunaata Raatiuata erinarsoqatigiivi tusassavagut, tikilluaqqigitsi tamassi. Arnavissutulloraakka inuusussaruttorama. Timitarnilu peqaqisut pigaakka atorfissaqassagama. Sulinermut kajumissuseq pigaara sapissuseqarlungalu. Uanga Arnavimmut sinnilik pigaara ilassaqangaarlungalu. Soorkisippat ilavut nunaqqataasut piginnanikinnarami. Isigasilik kusanangaartut naasut ila assigiinnginnami. Iluaqutissamik pigisaqartoq isertorfeqanngittara. Assigami qalipaatigissoq naasoq oqanngilagut mikeqaaq. Aaputinnguit nikisut alligarput amerlalluinnarami. Isigasi qalligartaraat nunarput nakuupput tupinnartumik. Uummarissutit pingaarnerusutillu inuusussaruttortutit. Qimmagit kalaaleqatitit nunaallu malunnarsisissallugit. Taakkununnga ilanngullugu tikilluaqquagut. Unnuup ingerlanerani ilanngutassiani allanik takusaqartarumaarpugut aamma erinarsoqatigiinni unnuk manna marlunnik maani aliikkusersuinitsinni peqateqassaagut, taakkuuppullu tusagassat tullii Nordisk Koncertkor, takanna. Unnuk manna oqalugiartunik assigiinngitsunik maani scenemi tusartussaavugut, massakkullu tikilluaqqussavara Kalaallit Nunaata Radioata siulersuisuini siulittaasoq Nukaaraq Eugenius. Takanna. Qujanaq. Katuami peqataasut, tusarnaartut, isiginnaartullu tamassi Kalaallit Nunaata Radioata 60-iliinerani pilluaritsi. Tusarnaartartut isiginnaartartullu salliutillusi pilluaqqusariaqarpassi, tassaagassi pissutaanerpaasut KNR-ip ukiuni taama amerlatigilersuni ingerlareerneranut. 1958-imiit ullumimut nunatsinni nunarsuattalu sinnerani ineriartorneq sukkasoorujussuaq aqqusaarsimavarput. Teknikkikkut, ilinniartitaanikkut, politikkikkut allarpassuartigullu siuariartorneq tupinnaannartoq ullumimut ingerlatseqataaffigaarput. Ilaannikkut allaat misigilersarpugut soorlumi inuiannut allanut naleqqiulluta kinguarsimalluta angummassinnaanatalu. Taamaattoqanngitsorli ukiuni makkunani malugisarparput. Nunarsuatsinni ineriartornermut malinnaalluarpugut. Naak inuuffigiuminaannerpaat tikikkuminaannerpaallu ilaanni siammarsimaqaluta najugaqaraluarluta. Oqartarpugut nunarsuarmioqataalluta. Kalaallit Nunaata Radioa nalliuttorsiutigaarput ukiuni 60-ini raatiukkut nunatsinni naalaartartunut kiffartuussinera pillugu. Aamma isiginnaartartunut TV-kkut ukiuni 38-ni sullissisimanera pillugu. Kiisalu ukiuni 20-t missaanni internetsimi nittartakkatigut tusagassiortarnera pillugu. Makku nalunaarasuartaatit. Tamarluinnangajatta ullutsinni kaasarfimmioorisagut. Tassaapput nunatsinniinnaanngitsoq nunarsuattali sinnerani tusagassiuinermi avaqqunneqarsinnaajunnaartut. Nalunaarasuartaatit angallattakkat ullutsinni tusagassiornermut aalajangiisunngoreerput. Qularinngilara nunarsuatta immikkoortuini allamiittunut allaat massakkoqqissaaq toqqaannartumik malinnaasoqartoq. KNR tassaavoq inuiaqatigiit kalaallit tusagassiisarnikkut nutaarsiassaqartitsinikkullu kiffartuussisuat. Kalaallit Nunaanniittulli kisiisa kiffartuukkunnaarlutigit KNR-imi eqqummaariffigaarput. KNR-ip aallakaatitai internetsimi atortorissaarutit atorlugit nunarsuatta sinneranut siammartalernikuummata. Aallakaatitallu pisoqqat nutaallu amerlasiartuinnartut piffissaq sumiiffillu apeqqutaatinnagit tusarnaarneqarlutillu isiginnaarneqarsinnaalerput. KNR-imi unammillersinnaanngilagut nunarsuatta sinnerani aallakaatitarpassuit allamiut oqaasii atorlugit siammarneqartartut. Kalaallillu internetsikkut allamiut oqaasiinik paasinnillaqqissereersut atorlualerigaat. Nunarsuatsinni tusagassiorfissuit unammillerniarsinnaanngilagut. Mikivallaarpugut akissaqarnatalu. Kisianni mikivallaanngilagut kalaallit oqaasii atorlugit tusagassiisarnitsigut. Tusagassiisarfippassuit nunarsuatsinniittut uagut KNR-imi piginnaasarput unammillersinnaanngisaat tassaavoq kalaallisut oqalulluta tusagassiisarnerput. Nunarsuatsinni sumiikkaluaruttaluunniit nunatsinni Issittumilu avannarlermi pisunik oqaatsigut atorlugit tusagassiisarnerput tusaaneqarsinnaalereerpoq. Isiginnaarneqarsinnaalereerlunilu. Tassarpiaavoq KNR-ip siunissami ineriartortinneqarnerani pingaarnerpaatitassarput. Oqaatsigut kulturerpullu allanngoriartortuarput. Ineriartortitseqataassaagullu sapinngisarput naapertorlugu pitsaanerpaamik inuiaqatigiinnut iluaqutaajumalluta. Kinaluunniit inuuissiortoq tunerusuttarparput nuannaarutissaanik. Uanga KNR-i sinnerlugu inuiaqatigiit kalaallit kissaateqarfigerusuppakka. Kalaallit Nunaata Radioa atorluartarniarsiuk isiginnaarlugu, tusarnaarlugu, ilanngutassiiffigisarlugulu inunngornitsinniit toqunissatsinnut atortuagassaraarput ataatsimoorfigalugulu. Nalunngilara isornartut tappiffiginerusarigut tamakku aamma pisariaqarput apuuttarnissaat. Kukkusarnivummi uteqqinnaveersaartariaqarpagut. Ilaannikkulli nersualaarinnissutinik annikikkaluartunilluunniit KNR-imut apuussisarnissarsi eqqaamalaartarniarisiuk. Sulisuulluni nersualaarneqalaarneq qiimmaallannartaqimmat. Ukiut 60-it ingerlareerpata, ukiut 60-it tulliit ingerlareerpata, KNR-i suli atassanersoq eqqoriaruminaatsorujussuuvoq. Ulloriannguatoorluguli oqassagaanni taamanikkussamut nalunarumaanngilaq. Tamassi pilluaritsi. Kalaallit Nunaata Radioani siulersuisut siulittaasuat Nukaaraq Eugenius qutsavigivarput. Unnuup ingerlanerani allanik aamma maani oqalugiartoqaqqikkumaarpoq. 1965 missaanili Kalaallit Nunaata Radioani aliikkusersuineq ingerlanneqartarnerani peqataasartoq ullumanna tikillugu suli peqatigisarparput, tassaavoq Pele Møller. Maani inersuarmi isersimasugut isiginnaarutikkut isiginnaartut, tusarnaarutikkullu tusarnaartut sanileqarsimassaagut immaqa inequgilaartakkatsinnik, ilaa. Pele takanna. Pele Møllerip nipilersortartuinut qujavugut. Nunarsuarmi qeqertat annersaanni innuttaasullu siammisaqalutik inuuffigisaanni 1958-imiit radio, 1982-imiit TV, kingusinnerusukkullu nittartakkatigut inuiaat ataatsimoorfeqarpugut. Kalaallit Nunaata Radioanilu sulisut soorlu tusagassiortut, aallakaatitassiortut allatullu suliaqartut ulluinnarni inuunitsinni akuungaarmata inuttut ilisarisimasutut pigiliuttarpagut, naak ilaasa inuttai qanimut naapinnikuunngikkaluarlugit. Taakkualu ilaat inuiaqatigiinnut assigiinngitsumik sunniuteqarsimapput. Eqqaaneqarneri ataqqinartuulik. Kalaallit Nunaata Radioata ukiuni 60-ini ingerlanerani kinguaariit assigiinngitsut Kalaallit Nunaata Radioani sulisarput. Qatanngutigiit, kinguaariit assigiinngitsullu. Uani assimi takusinnaasarsi 1977-imi ukiut 41 matuma siorna assilineqarpoq. Tassaniipput Niels Pavia Lynge aamma Anders Poulsen, Akkaga Annassi. Maanna ukiut 41 matuma siorna massakkut uanga Niels Pavia suleqatigivara. Taava ukiut 60 ingerlaneranni generationi uagut nutaanerumaalaat, ukulu nutaannginnerumaalaat, KNR-imiutoqqanik taasarpagut KNR-imiutoqqat. Taakkualu eqqaamasalikkersaarumaarput, takanna. Immaqa oqaluttuussara ilaatigut paqimunartoqalaaraluarpoq takkisi. Tassa 1977-imi raatiumi sulilluta, Kujataani raatiu aallarteqqaaratsigu. Taamanikkut ukiuunerani tassa inuit assigiinngitsut apersortarlugit palasitoqaq, taqqavani palasitoqaqigami taamanikkut. Palasitoqaq apersortussaallugu illuanut pulaarpara. Taanna piusteeriuteqarami taava oqalloriusaq timmiaq. Teqeqquani tappikaniittoq. Soqutiginngilara ajunngilaq. Taava uagut tassa ingilluta oqaluttuartillugu, apersorlugu oqaluttuarluni uumitsakkiartuaartoq malugisinnaagakku. Oqaluffimmigooq, oqaluffiup igalaap aseqorterneqarsimasut assut kamassimalluni oqarami immaqa pappatseriarlugit, nuluisigut sinuppim taneriarlugit patittaruissuallaraanni taama. Taama oqariarlugu ila. Qiorneqarsinnaava oqarput, assut qiorneqarsinnaavoq taanna ajunngilaq aallartiinnarata apeqqutiga uteqqikkakku taava aallartippoq. Oqaluttuarluni, oqaluttuarluni aallarteruttortoq. Piusteersuut taanna tappikanngaanniit. Qanoruna oqarpallanniallarpoq. Kitiusaatan. KNI-tiaulu. Taava, piu ilaanai. Tassaanai. Tassa ajunngilaq oqarfigaa qiorneqarsinnaapput. Tassa kisianni tusaasinnaavarput taamanikkulli. Pilersumisuumik allallu ilaa saassunneqalaartarsimavoq. Taanna utoqqarujussuugami taanna timmiaq. Tassani sulisoq toqorarnikuulluni palasip taassuma kingornussimagamiuk. Uanga oqaluttuarissavara angalanerit ilaanni dronningip qaniginerpaasaanik pingasunik taama piniarnanga ujarassiuusaarlunga salloqittaarujussuallarama. 1997-imiuna taamani Joachimikkut Alexandralu kateqqammisut dronningilu prins Henrikillu tamaaniikkami sisamaallutik tikeraarlutik. Nanortalimmut pigatta taava dronningi peqquteqarluni ingerlaqqissinnaajunnaarami taamani eqqaamavara toqqaannartumik radioavisimut ilanngutassiaralugu. Nå, taava prins Henrik angalaqatigiinni ittunngorpoq. Kunnginngortuusilluni ajornara hoorsua kisimi. Narsamiilluta taakku pingasuinnanngortut pisuttuartinneqaramik Kuannersuit kangiat tungaannut kisimiillutik, kisimiivillutik. Taava uanga taamaaliortut angerlarsingaarlunga nunaannarmut innarlunga nalagama. Tikiuppallakkamik ujarattalaarsimallutik prins Henrik aperippallappoq: Kina maani ujaqqanik ilisimasaqarpa? Se og Hør assilisua oqarpallakkami: Erna Lynge, Erna ujaqqanik ilisimasaqartorujuuvoq. Suminngaanniit aamma taanna pisimaneq. Taava prins Henrik: Erna, Erna! Ajornaqimmat ornillugu, ajornaqaarmat ujararujuit marluk tigusimavai. Ukuuku suut? Aappaluttortaqalaaramik ila pasittalerlunga immaqa tuttupitsersuit. Pilerpakka ukorseersuinaat tuttupitsittarsimavusi. Qanoq iliorassi inuusuttaa aamma mikinermik tigummisut. Taavalu nassuiaallunga ila pinnersaasiarisaraat. Pigatta, pigatta. Tassa angerlarpugut. Uanga aamma taamaattumik nassarama. Angerlarluta imaattoq. Misissuillunga pileriallarakku. Naajatsersuit tuttupitsiunerarsimalluni. Salloqittaavillugit. Tamatuma kingorna prins Henrik naapeqqikkaluarakku, taalliaminik atuakkiaminik saqqummiisoq. Uimalu atia allariarlugu nammineq atsiorpaa tunniullugu taanna imaattunik. Minnerpaamilluunniit naajatsit tuttupitiluunniit eqqaaneqanngillat. Taamaalillunga paasivara paasisimagunikku isumakkeerfigereersimagaangat. Uanga radiomi sulininni peqataaffigisama iliusimavaat Avannaata Radioata aallartinnerani peqataagama. 1974-imi Aggusteqaammat raatiup illutoqaani studieteknikeritut ilinniartunngorpunga. Taamani qiuutit atorlugit aallakaatitassiorneq ingerlagallarmat. Taamani ilaatigut ilinniartitsisorivakka Siiva Lange, Hans Petersen, Josef Egede, Nathan Biilmann, allallu teknikerit taamani raatiumut atorfeqartut. Taamani teknikerinik pisortarivarput raatiu aallartimmallu peqataasimasoq Kai Sivertsen. Taava 1981-imi tusalerpara raatiu avannaani immikkoortortaqalernissaa sulissutigineqartoq. Taamani Avannaata Raatiuata pilersinniarneqarnerani tunngavilersuutigineqarsimavoq kissaatigineqarsimagami avannaani susoqarneranik. Taamalu nutaarsiassanik piffimmi tassani aallakaatitassiortoqartariaqartoq. Oqartoqarsimalluni raatiu tassaasariaqartoq nunap tamarmi raatiua. Aamma taamani 70-ikkut naajartulernerani raatiu kæde sinerissami atorneqalerpoq. Taamaalilluni raatiup sinerissami tusarnaartussanut angunniarnera pitsanngorujussuarluni. Taava tassa Radiostyrelsi aalajangerpoq Avannaata Raatiua Ilulissani angerlarsimaffeqartussaq 1981-imi ukiariartulernerani aallartissasoq. Qinnuteqarpunga. Akuerisaagamalu 1981-imi aasaagaat tusagassiortut marluk, Helene Riisager aamma Steffen Heilmann tamaaniippoq. Peqatigalugu Ilulissani nuuppugut. Ilulissarmiunut tikilluaqquneqarluarluta. Piareersaatillu naammassikanneriarmata septembarip 14-iani siullermeerluta aallakaatitsilluta. Avannaata Raatiuani sulinitsinni ilanngutassiortorpassuit suleqatigilerpagut. Mathiarsi Uummannarmiu, Viilarsi Qasigiarmiu, Nikkulaat Iginniarfimmiu. Allallu nuannersunik tusagassaqartitsisalersut. Ilaatigut imminut sammerujoortarnerat taamani tusarnaartartut eqqaamassavagut. Taama naakkaluamik Avannaata Raatiuata aallartinnera oqaluttuarilaarpara, uanga oqartarama Avannaata Raatiuani sulisimanera tassaasimasoq raatiumi sulininni nuannernerpaaq ilaattut eqqaamasarlugu, eqqaamasaqarfigisara. Qujan. Ukiut amerlasoorlugit, tassa 50 missaani sulisuusimalluni eqqaamasassat amerlasoorsuupput. Kisianni unnummut eqqaalaarniagara 1973-imi, ukiut 45 matuma siorna. Canadamut Niels Henrik Lyngelu immiussiartorluta timmisartuaqqamik Kuummut milluta Kuup sinaanut ingerlalluta ikkarlinnerput. Taamanikkut Canadamiinnerput pisimasarpassuarnik pissanganartunik nuannersunillu pisimasoqarfiuvoq. Ilaatigut indianerit eqqissivilliukannersut akornanniilluta pissanganartorsiortupilussuuvugut taamanikkut. Kisianni aalajangerneqarsimavoq Niels Henrikip ilisarisimasani oqaluuteriaramiginnaasit Umimmaateqarfik immiussiartorfigissagipput. Tassa piareeriaratta sunaaffa timmisartuarannguaq ataatsimik sarpilik taanna atorlugu taava una umimmaatilik ingerlatsisoralugu takornariarniarlugu immiussiartorluta aallarpugut. Pigatta silaannarmi pisoqaraluarpoq taanna oqaluttuaraanianngilara allamik. Kisianni mikkatta ajunngitsumik Kuummut mikkatta sissap tungaanut ingerlarusaalerpugut. Kuup sinaata tungaanut. Suli tikinnagu sunaana pileriallarparput ikkarlilluta. Tassalu ingerlaqqissinnaajunnaarlugu. timmisartut iluaniilluta. Allatut ajornaqaaq Nielsenaarillu Kuummut aqqarluta ajattarlugu taanna timmisartuara nunamut annguttunnguakasiuvoq. Sunaaffa aamma pisussaq alla aggersoq. Tassa umimmaateqarfik taanna ungaluisa avataatungaaniilluta Nielsenaaq immiussileqaaq. Immiusseruttulersoq oqaluttuartorujussuulluni umimmassuaq tungiinnaavitsinni pangalilluni aggileqigamik. Taakkulu Nielsenaarikkut eqqanniit uanga børneoptager tigummillugu immiussissut. Sumi isumanata taakku nikorfarusaartut, uanga allatut ajornaqimmat qanilliartuinnaqimmat immiussissuterput igeriarlugu qimaallugu aallarpoq. Sunaaffa ungalup tikileruniu sanngusussaa. Kisianni pissanganaqaaq. Uanga eqqaasassara atsersimavara misigisat eqqumiitsut, tassa radiomi ukiorparparparparpassuarni taama qulequtalimmik aallakaatitsisarsimavugut. Imatut uannut attuumassuteqartutut isigineq ajoraluarpakka. Kisianni oqaluttuariniagara Maj Naasoq 2011-mi pivoq. Radiomi naalagarisimasara ukiorpassuarni Radioavisimilu aamma ittorisimasara Peter Frederik Rosing toquvoq. Taava KNR sinnerlugu. Aperineqarpunga KNR sinnerlugu eqqaaniummik Peter Frederik pillugu aallakaatitassiussasunga, aallakaatitassiorsinnaanerlunga. Immaqa tassa taamaalinerani imaattoq utoqqasaat ilaat ilagilersimammannga taamani. Naatsikkuinnaraluarpunga tassami imaattoq una inuk ataqqisara pikkorissorsuaq aammalu pitsaassutsimik pingaartitsisoq. Qanoq ilillugu imaattoq ila uanga imminut annikigileraluarama kisianni tassa ajunngilaq. Aallakaatitassiortariaqarpunga Peter Frederik eqqaaniarlugu. Eqqarsaatikkalu aamakkulu qimatai nulia aani meeraalu ukorsi qanoq iliussuunga. Eqqaalerpara immaqa 90-ikkut ingerlaneranni Peter Frederik apersorsimallugu nuannersorujorujussuarmik aallakaatitassiaq Peter Frederik inuunerminik, misigisimasaminik, pingaartitaminik, assigiinngitsunik oqaluttuartoq. Taamani apersorlugu eqqaalerpara taanna ujarniarlugu. Tassalu taamani hangarersuarmi nooreernikuulluta Radiohusetoqannguaq unganaraluaqisoq qimareersimallutigu. Taavalu nuunnermi makkua kartotekini korteerannguit soorlu båndinormui, peqataasut ilaasut, assigiinngitsorpassuit allattorsimaffiit tamakkua aamma immaqa tukattuulersimallutik ujarlerujussuartussanngorlunga nalunngilara. 90-ikkunni taanna aallakaatitassiaammat. Piitarsuarminngaanniit matuersaamik atoriarlunga ammukarpunga, tassa iserpunga, kavaajaariarlunga. Taava taqqanna ikuallanneq ajortuugami båndiissivik. Iserpunga, tassanngaanniit tupinnartorujorujussuarmik kingumut aatsaat eqqaaqqikkakku paasilerpara susoqarsimanersoq, upperigakkulu taamaattoqarsimasoq. Piffissami tassani kisianni eqqarsanngilanga immikkut ittumik pisoqartoq. Kisianni kingorna eqqaalerlugu imatut pisoqarama tassa iserama båndiissivimmi tassunga allaanngilaq ilisimareerlugu sumukassanerlunga. Ugguunaaruit ukua ilisiviit, ukorliit, taakkua sanioqqukkukkit, gangeerannguaq una, ugguunaariaruit, ikunga teqeqqukasimmut, ammut qiviaruit, taava tassaniissoq. Taava tassa ornikkakku, båndit marluk imaattorakkit, tassa taanna. Peter Frederik apersorneqarfia, båndi, nassaareeriikkattappara. Ersinanga, sunaanga, ullumanna tikillugu isumaqaavippunga, oqilisaassimassagaanga, Peter Frederik aamma nalunngilaa qanoq båndinik ujarlerluni qasunartartigu. Ikiorsimavaanga tassani. Torrageqaara uanga taanna. Qujan. Uanga eqqaaniakkakka marluk. Nunatta naalakkersorneqarneranut tunngassuteqartut ullut marluk pingaarnerpaat taama isigisaqajaqarunartut peqataaffigineri. Ukiuni 42 Kalaallit Nunaata Radioani sulisimaninni kingumut qiviaraangama misigisimasama pingaarnerit marluk taakkua suleqataaffigisimanerit eqqaasarpakka. Maajip aallaqqaataani 1979-imi namminersornerulernerput eqqunneqarmat landsrådip taamani ataatsimiittarfiani dronning Margrethep namminersorneruneq pillugu inatsi taamani landsrådip siulittaasuanut Lars Chemnitzimut tunniummagu uanga aallakaatitsineq isumagivara. Lydpultimiippunga, taamani TV-eqanngilaq, radioinnaqarpoq. Taamani aallakaatitsinera puiunngisaannarpara. Aappaattut juunip 21-ani 2009-mi TV-mi pisortaanerma nalaani namminersorneq eqqunneqarpoq. Taamani silagissorsuusoq Nuup saavani arfineq-pingasunngulerneraninngaanniit aallakaatitsinerput aallartipparput. Nunani assigiinngitsorpassuarninngaanniit tikeraartut maanilu innuttaasut pisortagullu peqatigalugit nalliuttorsiornartumik aallarteriarlugu ulloq. Taava nalunaaqutaq qulingiluanut Annaassisup oqaluffiani naalagiartoqareersoq. Taassuma kingorna Inatsisartut ataatsimiittarfiani dronningip taamani Inatsisartut siulittaasuanut Josef Duus Motzfeldtimut namminersorneq pillugu inatsit tunniummagu aallakaatitsineq aamma tassani ingerlatseqataaffigigakku nunatta oqaluttuarisaanerani naalakkersuinermi piissut pingaartaakka marluk suleqataaffigisimagakka kingumut qiviaraangama nuannaarlugit eqqaamasarpakka. Qujan. Taava isumaqatiginikuuvugut Niels Henrik naggasiissasoq. Aajuna mikrofoni. Qujanaq. Tassaana uanga ukiorpassuarni radiomilu TV-mi sulisimallunga inuit takuneqanngisaannartut eqqaaneqarneq ajorpulluunniit ilaannikkut. Tassa teknikerit, assiliisut, nipilerisut. Uagut qanoq iliorsimassagaluarnerpugut nammineq tamakkua suliariniartartuugutsigit. Ilaannikkummi taamaaliortarpugut kisianni tupinnartumik suleqatigiilluni ataatsimoorluni sulineq tunissutissaqartarpoq assut tupinnartumik. Assersuutigissavara Australiamiilluta aallakaatitassaq uanga aasiit timmiarilerineq tassa sukaatsivillugu. Ingammik papikuivu allallu tassa eqqarsaatigilerlugit unnukkut oqaloqatigiissutigatsigu teknikeralu. Uanga stressertorujussuanngoruma tamakkua nalullugillu suut tungaaniinnersut aqagumut assilisassagut kisianni mielissumisaarnikuullugumi. Uangalu oqaasissakka eqqarsaatigitigalugit. Tassa sinissaaruppunga. Kisianni sinissaarukkaluarlunga aqaguani ullaakkut sinilereersimallunga pilerpara teknikera Peter Motzfeldt aallareersimasoq qangali ullaaralaarakasik. Sinikkama, sinikkama iterama isertoq naammattoorlugu qanoruna oqarniagillarpoq. Tassa ataatungaani assiliartassaat tamaasa suliareerpakka. Aa, nuannissusia tupinnaqaaq taamatut tassa taama pisoqaraangat nukissaqalertarpugut anersaaqalertalu. Tamakku tassa takusarpugut teknikerit akornanni. Qujanarujussuaq ilissi. Suu, aamma maani isersimanissaq iluatsillugu assut qutsavigerusuppassuk ukiorparpassuit akunnernik nuannersorpassuarnik. atutorsartillutalu nuannaartittarsimagatsigu. Qujanarujussuaq. Kisianni maanga qaqivunga, immikkoorluinnaq pisoqartussaammat aamma pilersaarutaavallaarunanngikkaluarpoq programmimi. Kisianni nersorinnerukkusullunga maanga qaqivunga. Taamaattumik piumaffigissavara Peter Rosbach Lynge maanga eqqanni qeqqilaarsinnaasuuguit. Oqalugiarfigilaarniarakkit. Tassa ukiorpassuit matuma siorna Peter KNR-imi aallartissimavoq Kalaallit Nunaat Radioani. August 20 1974. Ukiut 44 qaammatit marluk sapaatip akunnerani ataaseq sulisimavutit. Atorfeqarsimavutit maani. Ilinniartooriarlutit Qallunaat Nunaanni aamma ukiisimavutit Ilulissani sulisimavutit maani Nuummi ullumimut tikillugu sulillutit. Assorujussuaq qutsavissaqarfigaatsigit inuttut ilakkuminartuullutit, suleqatikkuminartuullutit aammalu tatiginartuullutit pigavit. Ullut tamaasa tassa takkuttarputit ullumikkullu KNR-ip kuultiutai pornit radiomi immiussarpassuarujorujussuit digitaliseerlugit ingerlappatit inississorlugillu. Ilaat immaqa paasissutissiineq imaqarpallaanngitsut naalaarlugit atit kikkut apersorneqarlutik una tamaasa suliaralugu. Aamma suliffeqarfimmi arlaannik apeqquteqaraangat sunilluunniit annertuunik qanga pisimasut tassa ilinnut saaffiginnittarpugut tamaasa nalunngilatit. Computereraatsigit imalerujussuuvutit oqaluttuassartaanik. Kisianniuna aamma tassa sumilluunniit paasiniaagaangatta illit inutsialaallutit saamasumik kiinnerlutit suleqataasarnerit assorujussuaq qujamasuutigigaat. Kisianni tassa ukiut 40 sinnerlugit sulisimagavit aamma piumaffigineqarnera aallaavigalugu ullumikkut isumaqarpunga KNR taamatut nalliuttorsiornerani aamma inissamisoortoq. Ataqqinartorsiup Dronning Margrethe aappaata nersornaataa sølviusoq ilinnut ivertissallugu. Arnaq. Aana diplomitaa allaartartaa taqqarniuppit puua. Ukiorpassuarni sulisinissat naatsorsuutigaarput tassami nalunngilarput ukiut 15 missaanni suli pornit arkiverigassat amigaatigaatigut. Pilluarijorujussuarit. Takanna. Naatsorsuutiginngisannik pisoqarpoq. Taamaattumik assorujussuaq oqaasissaaleqivunga. Kisianni qamanngaanniit qujanarujorujussuaq radiop pisortaqarfianut. Qujanaq. Pulaartorisagut nuannerpallaaqaat aammalu tupaallannartumik pisoqarnera pallaateqqilaarniartigu. Kalaallit Nunaata Radiua aallartikkamili pingaartitarivaa kulturitsinnik eriaginninneq ilanngullugu kalaallisut erinarsuutigut. Kissaatigisat atorunnaarmata, kissaatigisat aningaasaateqarfiat atorluarniarlugu maanna Kalaallit Nunaata Radiua erinarsoqatigiivinik pilersitsipput. Ilaatigut erinarsuutitoqqat pisoqalisut nutaamik immiuteqqinnissaat sulissutigineqarluni. Taakkualu KNR erinarsoqatigiivi maanna tusalerpagut. Aqutsisoraat Per Rosing. Uanga meeraallunga, meerartatsinnut eqqaavara ilaqutariilluta isiginnaarluta Annganngoojunnguaq. Taamani ersigersuaarlugu qiallunga qimaallunga. Taanna eqqaavara. Arlaatigummi inuiaqatigiinnut Kalaallit Nunaata Radioa tassa sunniuteqarnera illit qanoq illit isinninngaanniit ippa? KNR tassa pingaaruteqartorujussuuvoq, raatiukkut TV-kkut isiginnaartakkat, tusarnaartakkat, kikkorpassuarnut sunniuteqartarmata. Inummik aalajangersimasumik eqqaamasaqaruit puigukkiussaqaruit illit kina KNR-ip tungaaninngaanniit eqqaamanerujuk? Eqqaasara siulleq Henriette Rasmussen. Nuannertarami eqqissisimalluni qiimalluni aallakaatitassiaq. Ikinngutserpassuaalernikuusakka. Aallakaatitsiartornerni assigiinngitsunik peqataasarninni inuit naapittakkat timersortartorpassuit, timersortartuujunnaarnikut taakku eqqaasassaat soorunami aamma suleqatiginikuusat. Immikkummi inummi taasissaguit tusagassiortumik aallakaatitsiortumilluunniit arlaannik puigukkiussaqarpit? Tassami arlaqarput sunniuteqarnikuusut, soorlu ullumimut suli nuannarisaasoq Hans A. Hansenip raatiumi montagialarisartagai suli anguneqarunanngillat. Taamatut tusarnaartumut takorlooruminarsaalluni aallakaatitassiullammassuaq taanna tassa taamaattoq maqaasinarpoq. Meeraagallarama immaqa Mette Møllerip aallakaatitsisarallarassi, meerartatsinnoortut. Seqquluppalussuaq, seqquluppalussuaq nipaa aanngaqattaartoq siorsussuaq. Kummikasinnik biileeralerluta Ottomanimi sofami. Taamanikkut sofat pitsaanersaat atorneqarnerpaarpaat nalaani. Biilerujoorneq, pinnguarujoorneq. Taava aanngaqattaartarami atuffassisut paaserpiassanik. Nalutigut tusarnaarusuttornermi tassa taamaattarpoq. Massakkut soorlu eqqaavara meeraallunga videoteqarnikuugatta KNR ukiuni qulini. Taanna qamippiarneq ajornikuuarput. Isiginnaaginnaavittarlugu. Taamani isiginnaartitsisartut assigiinngitsorpassuit tassani isiginnaartitsisut eqqaamasarpakka. Nipilersortartut, erinarsortartut. Isumassarsiornartorujussuit meeraalluni ila fantasernartorujussuugami. Taavalu pingaartorujussuulluni aamma nuannaartorisaqarnissaq. Taava tassa taamani eqqaamasarpakka kalaallit taakkua kalaaleqatigut. Tassani peqataasut quiasaarisut aliikkusersuisut. Kalaallit Nunaata Radioami ilinnut qanoq sunniuteqarnikuua imaluunniit qanoq ilinnut attuumassuteqarpa? Pingaartittorujussuuara soorunami tusarnaartuaannarakku. Aamma meeraallunga silattorpunga, angajoqqaama radio ikimatiinnaavittaraat. Taavalu nutaarsiassanik aamma malinnaasorujussuullutik. Ja. Inummimmi aalajangersimasumik Kalaallit Nunaata Radionut attuumassuteqartumik aallakaatitassiortumik tusagassiortumik arlaannilluunniit eqqaasassaqassaguit kina eqqaarusussinnaassaviuk? Eqqaasassarpassuaqarpunga, ilaa pikkorittorujussuit aamma sulinikuugamik. Uanga suligallarama suleqatiginikuusakka ilai peerunnikut eqqaavakka, kisianni aamma immaqa meeraaninniilli eqqaasaqarpunga. Soorlu uanga saqqummiussineq, soorlu saqqummiisutut nuannarisarakku taavalu soqutigisaralugu soorlu nammineerlunga ilinniartittarlunga soorlu pinnguartarlunga meeraallungali. Taava tassunga tunngatillugu immaqa Erna Lynge. Meeraallungali maluginiartorujussuunikuuara vertitut soorlu. Ila nipigikkami, anersaartorujussuarnik ajorluni, oqallorilluni, taavalu soorlu apersuinera neutralerujussuulluni. Malik Kleist forældre. Maanna tullinnguullugu tusagassagut maani nikorfaqatigivakka, atugassaallu Kalaallit Nunaata Radioata isaasalerlugu immaqa saqqarmiorulersimavaa, tassa Henrik Lundip erinniaap maani tusassagatsigu Nordisk Koncertkorikkut atussavaat ilaanni unnulermat, takanna. Yes, Kalaallit Nunaata Radioata ingerlanerani aqutsisut assigiinngitsut pisortaanerallu pingaartittarsimavagut, maannalu oqaaseqartussaq tullinnguuttussaq nikorfaqatigivara, tikilluaqqussavaralu Kalaallit Nunaata Radioata pisortaanera Karl Henrik Simonsen. Tassa siullermik tamassi pilluaqqorusuppassi aamma sinerissamilu isiginnaartartut naalaartartullu tamaasa KNR 60-iliinerani tamassi pilluaritsi. KNR ullumikkut inissisimanera qulequtaralugu taavalu aamma siunissaq oqaaseqalaassuunga, soorunami pilersaarutit assigiinngitsut iserujussuarmik aqqusaanngikkaluarlugit qaappialaassavakka. Tassa ukiut marlussunngorput maani KNR-imi atorfinikkama, taassumalu kinguninngua tassa pilersaarutit strategiplanit naammassilermat nutaamik sanasimavugut siulersuisut aammalu ulluinnarni aqutsisut ilagalugit. Tassani soorunami aamma tunngaviuvoq innuttaasunut sullissinissamut isumaqatigiissut naalakkersuisunut. Ineriartorneq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq, pingaartumillu immaqa qarasaasiap atorneqarnera annertoorujussuarmik ineriartornermut iluaqutaalluni aamma suliakkersuutaasarpoq aamma ilaanneeriarluni. Kisianni tassa pilersaarusiorneq takorlooraanni taamatut sanarfisimavarput soorlu illoq illuliorluta. Toqqavigitipparput KNR-imi, KNR-ip iluani sullissinermi pingaartitat, tassanilu taasinnaavakka ilaatigut ataqqeqatigiinneq, sulianik pitsaasumik naammassinnissinnaaneq, nutaamik eqqarsarneq, nutaaliorneq, taavalu aamma akisussaaffimmik tigusisinnaaneq. Taakku tassa aallaavigalugit toqqammavigaagut, imaluunniit qanoq oqassuunga, illup taassuma toqqammavissaatut isigaagut. Illulu taanna aamma sukarsualerparput tallimanik. Taakkua tassa assigiinngitsunik imaqarput. Sulisut, sulisorisagut, pikkorissartuarnissaat, inerisartuarnissaat, taakkua pingaartutut aamma isigaagut. Taavalu aamma aallakaatitseriaatsit imaluunniit aallakaatitsiviit assigiinngitsut nutaat saqqummersimasut aamma aalluttussaassallutigit, tassa qallunaatut taasarpaat platformit. Taavalu aamma aallakaatitassiat imarisaat aamma pingaartumik taakkua isiginiarsimavagut. Piginnittugut, naalaartartugut, isiginnaartugut aamma tusaaniarnerullugit siunnerfeqarpugut. Ukiullu tamaasa aamma paasissutissanik katersisarpugut ukiup naalernerani, ukiup ingerlasimanera siunissamulu aamma taakkua inuit naalaartartut isiginnaartartullu qanoq eqqarsaatersuusersornersut aallaavigalugit pilersaarusiortarluta. Teknikkit atortugut utoqqalisimasut aserulersut qujanartumik siorna Naalakkersuisut immikkut aningaasaliineranni taarsersorlugit aallartippagut, massakkullu oqarsinnaavugut siornatigut immaqa KNR pingasunik motoreqarsimavoq atortut assigiinngitsut atuaralugit, massakkullu tassa motori ataaseq atorlugu ineriartortitsineq ingerlavoq. Nutaarsiassiorfimmi aallakaatitassiortut TV radiolu assigiimmik atortoqalernissaat taanna anguniarlugu aammalu pitsanngorsaavigalugit suliassat oqilisarlugit. Aamma minnerunngitsumik isigerusupparput KNR kinaana, KNR sunaana. Taanna aamma aallaavigalugu ineriartortitsinissaq soorunamilu aamma aningaasanik aqutsineq ingerlatsinerlu pingaartillugu ingerlassimavarput. Taakku iluanni annertoorujussuarnik suliassanik imaqarput. Ukiullu taakkua sisamat tulliit imaluunniit massakkut pingasut sinneruttut ingerlaneranni suli anguniagassagut 75 missaanniipput. Piumasarisaasa aamma aallaavigalugit inuusuttut meeqqallu aamma isiginiartorujussuanngorpagut, aammalu taakku sumiippat, sumi naalaartarpat, tassami aamma maluginiakkatta ilagivaa meeqqat inuusuttullu raatiukkut TV-kkullu uagutsitut utoqqasaatut naalaarneq ajorput isiginnaarnerlu ajorlutik. Taamaammat aamma taakkua siunissami naalaartartussarigatsigit isiginnaartussaralugillu aamma taakkua sumiiffii ornillugit aallakaatitassiortarnissaq pilersaarparput massakkut. Oqarnittut ukiut tamaasa paasititsiniaraangatta aamma paasiniartarpagut qanoq naammagisimaarininneq isikkoqarnersoq. Ukiut kingulliit marlussuit ajunngitsorujussuarmik inissisimasutut oqarsinnaavugut. Inuit 100-ugaangata 85 naammagisimaarinillutillu aammalu naammagisimaarinnittorujussuusarput, taannalu sulisunut qutsatissaqarfigaagut annertuumik. Imaluunniit sulisugut annertuumik qutsatissaqarfigaagut. Massakkut nukaaqqap takutippaa telefoninnguani attaveqaat. Tassa aamma taanna pingaartorujussuanngornikuuvoq qarasaasiatigut attaveqarneq. Nittartagarput aallartikkami 2016-imi inunnik 6 millionit missaannik nittartagarput ammarneqartarpoq. Imaluunniit 6 millioneriarluni. Ukiup aappaa qeqqanut ingerlanerinnaani 12 million qaangersimavarput. Taamaammat aamma suliassaq annertuvoq tassaniippoq, sulisut ulluinnarni radiomi, TV-mi sulinermi saniatigut aamma taanna immersornissaa. Neriuppungalu aamma massakkut isumaqatigiinniarnitsinni Naalakkersuisunut aamma soorunami taanna qanoq oqassuunga isiginiarneqarumaartut nalilittut. Pingaartitat ilagivaat aamma oqaatsit, tassami oqarsinnaavugut inuiaqatigiit immaqa uagut tarrarsuutigaatigut. Illoqarfimmi angerlarsimaffinni atuarfinnilu naammassisimasat ilikkakkallu aallaavigalugit aamma sulisut atorfinikkaangamik maani oqaatsit atortarpaat. Ilaat oqqarissorsuusarput, oqallorissorsuusarput, ilaallu aamma oqqarlukkujuttarlutik pingaartumik kalaallisut. Kisianni tassa taanna uniffiginagu suliuarsimavugut aammalu qujassutissavarput siorna Naalakkersuisut atorfinitsitsimmata aasaq ivertitamik, siunnersortimik oqaatsimik nutaarsiassanik sulisunut imaluunniit siunnersortissamik. Taannalu taassuma suleqatiginera aallartereerparput aamma neriulluarfigaarput siunissami aamma iluaqutaajumaartoq oqaatsitta piujuaannarnissaanut suliniutinik ilaassammat. Siorna radio allanngortipparput, ilaasa ippigivaat aamma tupinnanngilaq. Ukiut 60 missaanni radio aalajangersimasumik aallakaatitsisarnikuuvoq. Tassanngaannarlu allanngortinneqarmat soorunami aamma ippigineqarpoq. Ilaasa nipilersuutinik amerlavallaaqaat. Kisianni tassa nipilersuutit atortakkagut aamma amerlaneruallaanngillat, taamaallaat immaqa aggulunneri allat isikkoqarput. Aammalu aallakaatitseriaaseq toqqaannartoq atornerulerlutigu. Tassani patsisaavoq inuiaqatigiinni sullissinissamut, kiffartuussinissamut anguniakkat angorusullutigit, kivikkusullutigit aammalu ulloq naallugu sapinngisamik radiomi aallakaatitsisinnaaneq angorusullutigu. Misissuinerit takutippaat aamma tigulluarneqarsimasoq, ilaasa ippigigaluarpaat suli, kisianni tassa ingerlaqqissuugut. Neriuppugut aamma siunissami aamma unnukkut nutaanik radionut uteqqiinnatta aallakaatitassiorsinnaanerput imaat qanoq oqassuunga piorsassallutigu, taanna siunertaraarput. Ujartuerusuppunga aamma maani inuppassuit maaniimmata nalunngisarpassuaqarlutalu aamma immaqa atorfimminnik, qanoq oqassuunga pensionernikut. Kisiannili aamma sapinngisalippassuit nalunngisallit inuiaqatigiit iluanni aliikkusersuinermi suugaluarnersuni atuakkiortut taalliortullu aamma immaqa aningaasarpassuarnik pinngikkaluarlutik KNR-imut tunniussisinnaasuuppata ikiuullutillu aamma immaqa periarfissaq ilagissagaluarpaat siunissami. Uagutsinnut utoqqasaanerulaartunik aallakaatitassanik naleqquttunik atuaanernik, atuffassinernik, assigiinngitsunillu ikiuussinnaanerat taanna neriulluarfigaarput ammaaffigissallugu aamma ungaserujussuanngitsukkut. Naggataagut qutsavigerusuppakka sulisut tamaasa. Ullut tamaasa ikittunnguugaluarluta suleruluttarput ilaanni unnuartalerlugu. Maalanngisaannarput. Qujanarujorujussuaq ullut tamaasa nuannersumik suliffimmi nuannaarlusi takkuttarassi qiimallusilu aammalu inuiaqatigiinni taamatut tunniussarassi. Neriuppunga taamaattuaannassasusi aamma ilimagilluinnarpara taamaassasusi. Qujanarujussuaq, unnullu tamassi atorluarisiuk. Qujanaq. Kalaallit Nunaata Radioata pisortaaneranut Karl Henrik Simonsenimut qujavugut. Tassa erinnanik akunniliillattaavugut nuannersunik ileqqorsuutinik tusarnersunillu. Qujanartumik nunatsinni aamma erinarsoqatigiinneq soqutigisaqartoqartarmat Taakkua tikilluaqqoqqissavagut Kalaallit Nunaata Radioata erinarsoqatigiivi. Takanna. Ukuarsivarisa kusananngivarini. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ukuarsivarisa qilerteqanngivarini. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ukuarsivarisa sanatinngivarini. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ukuarsivarisa ileqqerinngivarini. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Tassannga aallarpunga kamassavillinga. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Kingorna sina takimainnaarlugu. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Qutsavigivagut maani erinarsoqatigiit anisut, tassa Kalaallit Nunaata Radioata erinarsoqatigiit unnummanni maani nalliuttorsiornitsinni peqatigisinnaammatigit qujanarujussuaq. Maanna oqalugiarnerit naggataavat tikissavarput. Maanngalu tikilluaqqussavara ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut, nunanullu allanut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger. Takanna. Qujanaq. Asasakka Kalaallit Nunaanni KNR-imi sulisut, maani najuuttut, aamma isiginnaarutikkut isiginnaartut tamassi. Siullermik oqarusuppunga nuannaarutigalugu maani Kalaallit Nunaata Radioata ukiut 60-inngorluni nalliuttorsiornerani peqataasinnaagama. Ullumikkut KNR Kalaallit Nunaanni malunnartissallugu tulluusimaarnartuuvoq. Tassami Kalaallit Nunaata Radioa 1958-imiilli pilersinneqarneraniit ulloq manna tikillugu oqaluttuassartaa imartuujuvoq inuiaqatigiinnullu sunniuteqarnera annertuujulluni. Taamaattumik oqarusuppunga Kalaallit Nunaat Radioa nunatsinni pingaaruteqarluinnartutut inissisimajuarsimavoq. Kalaallit Nunaat Radioa pilersinneqarneraniilli raatiukkut kingusinnerusukkut isiginnaarutikkut nuna tamakkerlugu aallakaatinneqartartut nuannersorpassuarnik aliikkutassianik assigiinngitsunik nunatta pisuussutaanik imaqarput. Nunaqqatitta inoqarfinni sumiikkaluartuniluunniit Kalaallit Nunaata Radioa ataatsimoorfittut inissisimaffigisarpaat. Inuiaqatigiit nipaat Kalaallit Nunaat Radioa aqqutigalugu tusarnaartinneqartarput, meeqqaniit utoqqarnut minitaqaratik peqataatinneqartarput. Aamma eqqaanngitsoorusunngilakka inuiaqatigiinni assigiinngitsunik ilisimasallit, ilisimasaminnik avitseqatigaluta immersortarmatigut. Aammali KNR-ip pisussaaffini arlaannulluunniit illersuinanilu pituttorsimanngitsoq naapertorlugu inuiaqatigiinni pisut pingaarutillit ilanngutassiisarnermini sinerissamut annguttarpai, taakkuuppullu tusarnaartunut isiginnaartartunullu oqartussaaffinnik ammatitseqataasut. Nalunngilara ukiuni kingullerni KNR-i unammillernartunik aqqusaagaqartartoq. Ilaatigut nunatta avataaniit internetti atorlugu nutaarsiassanik allanillu nunatsinniik annertuunik aallertoqarsinnaalernikuuvoq malinnaasoqartalernikuullunilu. Tamanna unammillernartuuvoq, kisiannilu aamma pisussaaffiliilluni suli Kalaallit Nunaata Radioata sutigut tamatigut ineriartortitseqqinnissaminut. Taassumali aamma takutiinnarpaa nunatta nunarsuarmioqataajartornera annertusiartortoq. Taamatut naatsunik oqaaseqarlunga Kalaallit Nunaat Radioa ukiuni 60-inngortorsiornissinni tamaqqinnaannguassi pilluaritsi. Qujanaq. Ukiut 36-inaat matuma siorna novembarip aallaqqaataani 1982-imi KNR TV aallakaatitsinneqartussaasoq. Naatallu marluulluta ima ittoq assinganik pissuseqartoq, tassa kontrolrummimik taaneqartartoq, issiaffigaarput, tassa aallakaatitseqqaarnissaq aquttussaallutigu. Taava taamani eqqaamavara pissangasoqilupilussuulluta akunnerup affaa sioqqullugu issiavissatsinnut ingippugut. Nalunaaqutaq isiginnaarusaarlugu tassa akunnerup affaani pissangangaarluta. Taavalu immiussivissarput båndmaskina, taamani tassa båndersortarallaratta. Minutsit qulit sioqqullugit ikissimavarput, asuli tassa ingerlarusaarsuugut minutsit qulersuit. Kisianni aallakaatitsinerput tassa taamani ingerlalluarpoq. Junnuk, Jonathan Motzfeldt, Peter Frederik Rosing taamani KNR-imi pisortaasoq, taavalu aamma allanik pulaarteqarluni Kalaallinik isiginnaartunut tikilluaqqusivoq, taamaasillunilu tassa KNR-ip TV-a taamaasilluni aallakaateqarneqartoq isumaqarpoq. Taamani nuanneqisoq. Iluaavimmik pissanganaq. Uanga eqqaasinnaavara aamma 1982-imi dronningi tikeraartoraasiit TV-mi atortutaaqqammerluta nutaarsuit taamani atortut pissarsiareqqammerlugit. Suluunniit aallakaatitsisalernerput aallartinngitsoq. Angalaqatigigatsigu Kujataaninngaanniit Tunumeeriarluta Kujataaneriarluta taava avannamut ingerlaaratta Marmorilimmut. Marmorilimmiilluta periarfissamik tunineqaratta Søren Bach taamani TV-mi aallartinnissatsinnik piareersaaqataasoq. Periarfissarsigatta Alfred Wegener ilisimasassarsiorfigisimasaa takusarsinnaagipput Sermersuarmiit. Taava helikopterimik iluatsitseriaratta ilaalluta Niels Pavialu uangalu Søren Bachilu. Taava Jørgen Fleischer, taava Laila Hansen aallakaatitassiornermut ilinniartut ilagalutik. Helikopterimik Sermersuarmut niutippugut. Taavalu helikopteri qimalluta aallarluta. Eqqaamavara taamanikkut oqorsaatissatsinniluunniit nassarnata skuuinnaalluta Sermersuarmut qimataanerput taamani pissanganalaanngitsuunngilaq atortorsuuvoq taakku nammallugit. Immiussigatta Alfred Wegener atortukorsuisa sinneri saviminikoq rajussuup tamakku assileriarlugit ajorata Marmorilimut uterpugut. Qujanaqaaq helikopteri teknikkersimanngimmat. Aamma. Uanga eqqaalaarusuppara imaattoq. Taamatut teknikkikkut ineriartorneq. Nammineq misilittakkat pingaaruteqarluinnartut. Saniatigut soorunami aamma pingaaruteqarpoq. Misilittagaqarluartunik. Kalaallit Nunaat Radiua tassa suleqateqarnissaa. Tassani Danmarks Radio suleqatiginera isumaqarpunga uagutsinnut ineriartornitsinnut. Teknikkeritut aamma teknikkimik atortutigut ineriartornikkut pissarsissutigilluarsimagipput. Uagut pingasulluta nammineq, nammitsinnut, ukioq ataaseq Danmarks Radiomiinnikuuvugut sulilluta. Aningaasatigut taakku periarfissagissarnerujussuugamik teknikki atortutigut siuariartornerat sukkanerullutik taamaattumik uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taakkua suleqatitsigalugit ineriartornerup malinnaaffiginissaa aammalu misilittakkanik pissarsiffigisarnissaa. Ilinniartitaanerup pingaaruteqassusersuaq ilaa. Taamaappoq. Ilinniartitaanerup pingaaruteqassusianik aamma aqqusaarininni tassaniingaatsiarpoq. Unnuk manna nalliuttorsioqqulaartumik unnussiuaarnitsinni erinarsoqatigiit kingulliit tusagassaagut maani tusartussanngorpagut. Nordisk Koncertkor unnuk manna peqatigivagut aamma. Maannalu atugassaat tassaavoq Viva la Vida, takanna. pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you go there was never, never an honest word. But that was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Ah, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you go there was never, never an honest word. But that was when I ruled the world. Taamaalilluta unnuk manna maani Kalaallit Nunaata Radioa ukiuni 60-ini ingerlasimanera malunnartinniarlugu nalliuttorsiorpalaartumik unnussiuaarnerput naammassinialerpoq. Kalaallit Nunaata Radioani pisortaanerup oqqersorpaanga tusarnaartartut sinerissamiittut, isiginnaartartut sinerissamiittut, soorunalumi aamma maani Nuummiittut. Qutsavigissallugit Kalaallit Nunaata Radioanut aallakaatitassianut TV-kkut, radiokkut nittartakkatigullu immersuilluaqataasarmata ajunngitsumik ajortunillu. Ukiuni tullinnguuttuni 60-ini suleqqittussaagatta unnuk manna maani qujassaagut. Qujanarujussuarlu unnuk manna misigissutit assigiinngitsut atorlutigit maani unnummi katerisimaaratta. Oqaannarsinnaavunga unnuk manna qujanaq, ajunnginniarisi.